Pourquoi, Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Éternel, Dieu très haut, Dieu des siècles et des générations, je viens devant toi avec un cœur lourd, un esprit fatigué, une âme qui crie sans toujours comprendre. Pourquoi, Seigneur, te tiens-tu loin quand la douleur est proche? Pourquoi sembles-tu silencieux quand la souffrance parle si fort? Pourquoi mes larmes coulent-elles alors que tes promesses demeurent vraies mais voilées? Je t'invoque, non pas comme un étranger, mais comme un enfant qui connaît ton nom, comme un croyant qui a vu ta main agir autrefois, mais qui aujourd'hui cherche ton visage dans l'ombre. Ô Dieu, il y a des jours où ta présence semble lointaine, où le ciel paraît fermé, où mes prières semblent tomber sur un sol sec. Et pourtant, je sais que tu es là. Même quand je ne te sens pas, même quand je ne te vois pas. Seigneur, tu vois la détresse cachée derrière les sourires, tu entends les soupirs étouffés, tu connais les nuits sans sommeil, les pensées lourdes, les combats silencieux. Comme le psalmiste, je t'ose la question, non par rébellion, mais par sincérité. Pourquoi te caches-tu quand j'ai le plus besoin de toi? Je ne viens pas avec des mots polis, je viens avec un cœur vrai. Car tu préfères une prière honnête à un silence religieux. Éternel, regarde la terre, les faibles sont écrasés, les innocents sont ignorés, les humbles sont oubliés, et souvent, ceux qui font le mal semblent se prospérer sans crainte. Mon âme se trouble, mais je refuse de te quitter. Même dans l'incompréhension, je choisis de rester devant toi. Souviens-toi de moi, Seigneur. Souviens-toi de ceux qui pleurent. Souviens-toi des opprimés, des pauvres, des sans-voix. Même quand tu sembles loin, je proclame que tu es proche. Même quand tu te caches, je crois que tu observes. Même quand je ne comprends pas, je m'attache à ta fidélité. Ô Dieu, entends ce premier cri, reçois cette plainte sacrée et transforme-la, au fil de cette prière, en confiance, en espérance, en victoire. Ensuite, où nous entrerons profondément dans la description de l'injustice et du cœur orgueilleux du méchant, telle que décrite dans le psaume 10. Le triomphe apparent du méchant, inspiré de psaume 10, 2, 11. Éternel, tu vois ce que l'homme ne voit pas, tu connais les pensées cachées, les intentions dissimulées derrière les paroles polies. Rien n'est voilé devant ton regard, rien n'échappe à ta justice. Voici, Seigneur, ce que mon cœur observe et qui le trouble. Le méchant s'enorgueillit, il marche avec arrogance, il poursuit le faible comme une proie facile. Il se glorifie de ses désirs mauvais et méprise celui qui dépend de toi. Ô Dieu, le monde semble parfois à l'envers. Celui qui craint ton nom est humilié, celui qui te rejette est élevé. Le méchant dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu », et pourtant il prospère, comme si son blasphème était récompensé. Seigneur, tu entends ses paroles orgueilleuses. Il se vante de sa force, il se confie dans ses richesses, il croit que sa position le rend intouchable. Il dit, « Jamais je ne chancellerai, le malheur ne m'atteindra pas. » Mais toi, Éternel, tu connais la fragilité de l'homme. Tu sais que toute chair est comme l'herbe, et que la gloire humaine passe comme la fleur des champs. Le méchant remplit sa bouche de tromperies. Ses paroles sont chargées de mensonges et de violence. Sous sa langue se cachent la ruse et l'iniquité. Il se poste dans les lieux cachés, comme un lion dans sa tanière, guettant l'innocent, attendant le moment de frapper. Ô Seigneur, combien de vies ont été brisées dans le silence, combien de cœurs ont été blessés sans témoin, combien d'âmes ont été écrasées par ceux qui pensent que tu ne vois pas? Le méchant dit encore dans son cœur, « Dieu oublie, il cache sa face, il ne regarde jamais. » Quelle illusion mortelle, quelle arrogance aveugle. Éternel, je te présente la douleur de ceux qui sont pris au piège, les pauvres que l'on exploite, les faibles que l'on méprise, les justes que l'on fait taire. Leurs cris montent vers toi, même quand leurs lèvres sont fermées. Vois, Seigneur, les filets invisibles tendus dans l'ombre, les systèmes injustes, les paroles manipulatrices, les violences déguisées en pouvoir légitime. Rien n'est caché devant toi. Quand le méchant se penche et se courbe, c'est pour mieux écraser l'innocent. Quand il sourit, c'est parfois pour tromper. Quand il promet, c'est souvent pour asservir. Ô Dieu de justice, ne reste pas silencieux à jamais. Ne laisse pas croire que le mal a le dernier mot. Ne permets pas que l'orgueil triomphe indéfiniment. Je dépose devant toi, Seigneur, ma colère contenue, mon incompréhension, mon désir de justice. Purifie mon cœur, empêche-moi de devenir semblable à ceux que je dénonce. Apprends-moi à attendre ta justice sans nourrir la haine,
à espérer ton intervention sans sombrer dans le désespoir, car même lorsque le méchant semble victorieux, je sais que tu écris l'histoire finale, je sais que ton regard est sur chaque acte, chaque parole, chaque intention. Ô Éternel, souviens-toi des opprimés, souviens-toi des humiliés, souviens-toi de ceux qui n'ont plus la force de prier. Que cette prière soit leur voix, que ces mots montent vers toi comme un encens au parfum de vérité. Centré sur l'appel puissant à l'intervention divine, lorsque le psalmiste ose demander à Dieu de se lever, d'agir et de briser le bras du méchant. Lève-toi, Éternel, inspiré de psaumes 10, 12, 15, Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main, n'oublie pas les malheureux. Éternel, Dieu de puissance et de justice, Dieu qui n'est ni sourd ni aveugle, voici maintenant le cri qui jaillit du plus profond de mon âme. Lève-toi, Seigneur. Lève-toi contre l'injustice, lève-toi contre l'arrogance, lève-toi contre la violence cachée derrière les apparences. Lève-toi, ô Dieu, non pas parce que tu dormais, mais parce que le temps de ton intervention est arrivé. Ne laisse pas croire plus longtemps que le mal peut prospérer sans conséquence, que l'orgueil peut régner sans limite, que l'homme peut vivre comme si tu n'existais pas. Éternel, le méchant te méprise non par ignorance, mais par choix. Il dit en son cœur, « Tu ne demandes pas compte ». Il pense que ton silence est une approbation, que ta patience est une faiblesse. Mais toi, Seigneur, tu vois la misère et la souffrance. Tu regardes avec attention, tu prends en main la cause du malheureux. Le pauvre s'abandonne à toi, et tu es le secours de l'orphelin. Ô Dieu fidèle, souviens-toi de ceux qui n'ont plus de défense, de ceux dont la voix est étouffée, de ceux qui ont été trahis par les puissants. Que ta justice soit pour eux un refuge, que ton bras soit leur protection. Brise, Seigneur, le bras du méchant, non par vengeance aveugle, mais pour mettre fin à son oppression. Fais tomber les systèmes iniques, démasque les plans cachés, expose les œuvres des ténèbres à la lumière de ta vérité. Recherche la méchanceté jusqu'à ce qu'il n'y en ait plus, non pour détruire l'homme, mais pour détruire le mal qui l'habite. Car tu ne prends pas plaisir à la mort du pécheur, mais à ce qu'il se détourne de sa voie et qu'il vive. Éternel, apprends-nous à prier avec audace, sans peur de te dire notre douleur, sans crainte de te demander justice. Tu n'es pas offensé par les cris sincères, tu accueilles les prières qui montent d'un cœur brisé. Quand je dis « Lève-toi, Seigneur », je confesse aussi ma dépendance. Car si tu ne te lèves pas, qui le fera? Si tu ne défends pas les faibles, qui les protégera? Je proclame, même au milieu de l'attente, que tu es un Dieu qui agit, un Dieu qui intervient, un Dieu qui renverse les situations impossibles. Même si ton action ne suit pas mon calendrier, je crois qu'elle est parfaite. Même si ton silence me trouble, je sais qu'il prépare une réponse plus grande, éternelle. Lève-toi dans nos familles, lève-toi dans nos nations, lève-toi dans les lieux oubliés, là où la douleur est devenue une habitude. Que ta main se lève pour guérir, pour délivrer, pour restaurer, pour rétablir la justice. Et pendant que j'attends ton intervention, garde mon cœur pur, ma foi vivante, mon espérance ferme. L'Éternel règne à jamais, inspiré de Psaume 10, 16. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations ont disparu de son pays. Éternel, alors que mon cœur était accablé par l'injustice, alors que mes yeux voyaient le triomphe passager du mal, tu me rappelles une vérité immuable. Tu règnes hier, aujourd'hui et éternellement. Tu règnes au-dessus des royaumes visibles, au-dessus des pouvoirs humains, au-dessus des trônes bâtis sur l'orgueil. Aucun règne n'égale le tien, aucune autorité ne te résiste à jamais. Quand les nations s'élèvent dans l'arrogance, quand les empires pensent être éternels, tu demeures, car ton royaume n'a ni commencement ni fin. Les royaumes de ce monde passent, mais ta parole subsiste pour toujours. Ô roi des rois, tu n'as pas besoin de prouver ta souveraineté. Elle est inscrite dans la création, elle résonne dans le ciel, elle se manifeste dans l'histoire. Les nations qui te rejettent peuvent prospérer un temps, mais elles ne peuvent effacer ton règne. Les systèmes injustes peuvent dominer pour une saison, mais ils ne survivront pas à ta justice. Seigneur, quand je proclame que tu règnes, je proclame aussi que le mal a une fin, que l'oppression n'est pas éternelle, que la souffrance n'a pas le dernier mot. Ton trône est fondé sur la justice et l'équité. Ton sceptre est droiture, ton gouvernement est paix. Tu n'es pas un roi distant, tu es un Père attentif. Règne, Éternel,
dans mon cœur troublé, dans mes pensées agitées, dans mes peurs cachées. Chasse tout autre trône qui chercherait à s'élever en moi. Je renonce à la peur comme roi, je renonce au découragement comme seigneur, je renonce à la colère comme maître. Je te donne la place suprême, car tu es digne. Quand le monde crie que tout est perdu, je proclame que tu règnes. Quand l'injustice semble gagner du terrain, je proclame que tu règnes. Quand la foi vacille autour de moi, je proclame que tu règnes. Ô Dieu éternel, fais descendre ton règne dans nos réalités quotidiennes, dans nos foyers, dans nos communautés, dans nos nations blessées. Que ta royauté apporte la guérison, qu'elle restaure ce qui est brisé, qu'elle redonne espoir au cœur fatigué. Même si je ne vois pas encore tout soumis à toi, je marche par la foi, sachant que ton règne s'accomplira pleinement. Suivra, dédié à l'espérance des pauvres, des opprimés et des humbles, et à la certitude que Dieu entend leurs cris, entend le désir des humbles, inspiré de Psaume 10, 17. Tu entends le désir des humbles, Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille. Éternel, Dieu attentif, Dieu qui penche l'oreille vers la poussière. Tu n'ignores pas le murmure des cœurs brisés, tu n'oublies pas les soupirs étouffés, tu n'écartes pas la prière balbutiante des humbles. Quand le monde n'écoute plus, quand les puissants détournent le regard, toi, Seigneur, tu entends. Tu entends le désir secret de ceux qui n'osent plus demander. Tu entends la prière silencieuse des pauvres. Tu entends les larmes qui tombent sans bruit. Aucune souffrance n'est trop petite pour ton attention. Aucune détresse n'est trop profonde pour ton amour. Ô Dieu compatissant, les humbles ne te présentent pas des discours élaborés. Ils viennent avec un cœur nu, une espérance fragile, une foi parfois tremblante. Et pourtant, tu les accueilles. Tu affermis leur cœur. Tu les fortifies de l'intérieur. Tu leur donnes une paix qui ne dépend pas des circonstances. Même quand la situation extérieure ne change pas immédiatement, tu opères une œuvre secrète dans l'âme. Seigneur, je te confie ceux qui vivent dans le manque de ressources, le manque de reconnaissance, le manque d'amour. Qu'ils découvrent que tu es leur richesse, leur refuge, leur défense. Quand la pauvreté humilie, rappelle-leur qu'ils sont précieux à tes yeux. Quand l'oppression écrase, rappelle-leur qu'ils sont soutenus par ton bras puissant. Quand le découragement menace, rappelle-leur que tu es proche. Éternel, apprends-moi à marcher avec les humbles, à écouter leur histoire, à porter leur fardeau, à devenir un instrument de ta compassion. Garde-moi de l'indifférence, garde-moi de l'orgueil spirituel, garde-moi de la dureté du cœur, que ta sensibilité devienne la mienne, que ton regard devienne mon regard. Tu entends, Seigneur. Même quand la réponse tarde, même quand le ciel semble fermé, tu entends. Arrive ensuite, centré sur le combat spirituel, la confiance totale et l'abandon entre les mains de Dieu, face à l'oppression et à la justice inspirée de l'ensemble du psaume 10, en continuité spirituelle. Éternel, au cœur de cette prière, je reconnais que la lutte que je vis n'est pas seulement visible, elle est aussi intérieure, spirituelle, silencieuse. Il y a un combat entre la peur et la foi, entre le découragement et l'espérance, entre la tentation de me taire et l'appel à continuer de prier. Seigneur, quand le mal semble fort, quand l'injustice paraît organisée, mon âme est tentée de croire que le combat est perdu d'avance. Mais ta parole me rappelle que tu es le refuge au jour de la détresse. Je viens me cacher en toi, non pas pour fuir la réalité, mais pour recevoir la force d'y faire face. Tu es mon abri, ma forteresse, mon lieu sûr. Dans ce combat, apprends-moi à ne pas répondre au mal par le mal, à ne pas laisser la haine s'installer dans mon cœur. Car si je laisse la colère me gouverner, le méchant aura déjà gagné une victoire. Éternel, je te remets mes pensées agitées, mes nuits troublées, mes questions sans réponse. Je choisis de déposer mes armes humaines et de prendre les armes spirituelles, la prière, la confiance, l'obéissance. Quand je suis tenté de me décourager, rappelle-moi que tu combats pour moi. Quand je me sens seul, rappelle-moi que ta présence ne me quitte jamais. Quand ma foi faiblit, rappelle-moi tes promesses. Je confesse, Seigneur, que je ne peux pas gagner ce combat par mes propres forces, mais je crois que ta puissance se manifeste dans ma faiblesse. C'est dans l'abandon que je trouve la victoire. Apprends-moi à attendre sans me résigner, à espérer sans m'agiter, à faire confiance sans tout comprendre. Car tu es fidèle, et tu n'abandonnes jamais ceux qui se confient en toi. Je déclare, même au milieu de la bataille, que tu es mon refuge, mon secours présent, mon défenseur.
Prière méditative inspirée du psaume 10 et de la compassion divine. Éternel, Dieu qui voit au-delà des apparences, Dieu qui sonde les profondeurs de l'âme, je viens maintenant devant toi avec les blessures que nul ne voit. Il y a des douleurs anciennes, des paroles qui ont laissé des cicatrices, des injustices qui ont marqué mon cœur plus profondément que je ne l'admets. Même quand le temps passe, certaines blessures continuent de parler. Seigneur, les opprimés ne portent pas seulement des chaînes visibles, ils portent aussi des fardeaux intérieurs, la honte, la peur, le sentiment d'abandon. Mais tu es le Dieu qui guérit. Pose ta main sur les cœurs brisés, sur les âmes fatiguées de lutter, sur ceux qui ont perdu confiance à force d'être déçus. Verse ton baume sur les blessures invisibles. Quand l'injustice a détruit l'estime de soi, restaure la dignité. Quand la violence a volé la paix intérieure, rend le repos. Quand le mensonge a semé la confusion, établit la vérité. Éternel, tu ne méprises pas un cœur contrit, tu ne rejettes pas une foi fragile. Même les larmes que je n'ai pas su expliquer, tu les as comptées. Guéris, Seigneur, les souvenirs qui font encore mal, les images qui reviennent dans la nuit, les mots qui résonnent comme des accusations. Libère l'âme du poids du passé. Je dépose à tes pieds les blessures causées par les hommes, mais aussi celles que je me suis infligées moi-même par mes choix, mes silences, mes compromis. Accorde-moi ton pardon et la force de me pardonner. Que ta guérison soit profonde, non superficielle. Qu'elle atteigne la racine de la douleur, qu'elle transforme la tristesse en espérance, la peur en confiance. Éternel, fais de mes blessures guéries des sources de compassion pour les autres. Que je ne devienne pas dur à cause de ce que j'ai subi, mais sensible à la souffrance d'autrui. Je proclame que tu es le Dieu qui restaure, celui qui relève les abattus, celui qui transforme les cendres en beauté. Même ce qui semblait perdu peut être renouvelé entre tes mains. Éternel, après le cri, après la plainte, après l'attente, mon âme choisit maintenant la louange. Je te loue non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Tu es juste quand le monde est injuste. Tu es fidèle quand l'homme est changeant. Tu es lumière quand les ténèbres s'étendent. Je te loue parce que tu vois tout, même ce que l'homme cache. Aucune injustice ne t'échappe, aucune larme n'est perdue, aucune prière n'est vaine. Quand je ne comprenais pas, tu étais là. Quand je doutais, tu demeurais fidèle. Quand je criais dans le silence, tu m'écoutais. Ô Dieu, ma louange n'est pas naïve, elle est née de la traversée de la douleur. C'est une louange mûrie par l'épreuve, fortifiée par l'espérance, enracinée dans la vérité. Je te loue pour ta patience, car tu donnes encore du temps afin que le méchant se repente. Je te loue pour ta justice, car tu n'abandonnes jamais les humbles. Que mon cœur devienne un autel, que ma vie devienne un chant, que mes paroles proclament ta grandeur. Même si les circonstances ne sont pas encore parfaites, je te loue d'avance pour l'œuvre que tu accomplis, car je sais que ton plan est bon et que ta victoire est certaine. Éternel, après avoir contemplé ton regard sur l'injustice, après avoir reconnu ta souveraineté, après avoir reçu ta guérison, me voici devant toi pour un engagement. Je ne veux pas seulement prier contre le mal, je veux vivre selon ta justice. Je ne veux pas seulement dénoncer l'orgueil, je veux marcher dans l'humilité. Je ne veux pas seulement espérer ton règne, je veux en être un témoin. Seigneur, garde-moi de devenir indifférent à la souffrance des autres. Empêche-moi de fermer les yeux là où tu me demandes d'agir. Donne-moi le courage d'être juste même quand cela coûte. Apprends-moi à parler quand il faut parler, à me taire quand le silence est sage, à agir avec discernement, sans compromis avec le mal. Que mes paroles ne soient pas des pièges, que mes actions ne blessent pas les faibles, que mes décisions reflètent ta droiture. Éternel, je reconnais que marcher dans la justice n'est pas toujours confortable, mais je crois que c'est le chemin de la vie, le chemin de la paix véritable. Fais de moi un instrument de ta justice, un messager de ton amour, un défenseur des opprimés selon les moyens que tu me donnes. Que mon engagement soit sincère, non motivé par l'orgueil, mais par l'amour de la vérité, pour faire droit à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Éternel, Dieu de justice et de compassion, Dieu qui défend l'orphelin et qui relève l'opprimé, voici la fin de cette longue prière, mais non la fin de ma confiance en toi. Tu as entendu chaque cri, chaque soupir, chaque mot prononcé et chaque silence offert. Tu as accueilli cette prière comme un témoignage de foi, même au milieu de l'épreuve. À toi la gloire, Seigneur, car tu n'abandonnes jamais les faibles.
À toi la gloire, car tu fais taire la violence et tu établis la paix. À toi la gloire, car ton règne est fondé sur la justice. Je te rends grâce parce que l'homme orgueilleux n'aura pas le dernier mot, parce que l'oppression n'est pas éternelle, parce que ton amour triomphe toujours. Que la paix descende maintenant dans le cœur de ceux qui prient, qu'elle apaise les pensées agitées, qu'elle console les âmes blessées, qu'elle fortifie la foi vacillante. Éternel, je remets tout entre tes mains, les injustices non résolues, les attentes encore ouvertes, les combats toujours en cours. Je te fais confiance. Que cette prière continue de porter du fruit dans les jours de doute, dans les nuits de silence, dans les saisons d'attente. Que ton nom soit béni à jamais. Amen.